10 di januari, nos ta kai, by the way, nos ta kai un subsidio, nos ta kai pa gobierno, nos ta wòrdu subsidiá pa gobierno, nos ta gelijkgesteld, ke nos ta haya tur e derechonan di ambtenaarnan. Ta asina ku dia 10 di januari nos tin derecho pa haya nos bashí premie, ku ta 1802. Full, manera tur otro ambtenaar a hay'é, manera tur otro stichting a hay'é, pero den nos kaso nos no a hay'é. A wòrdu bisá na nos ku, hey, plaka no a drenta ainda riba kuenta koriente di banko di pool. Ok, a pasa dia 11, 12, 13, tur dia nos ta puntra unda nos bashí premie ta. A pasa mas dia, mas dia, mas dia, mas dia, mas dia, te ku dia 22 di januari, ku nos mester kobra un salario mes. Aí nos tin hoop ku bashí premie ta pasa di atrobe djabièrnè ku pasa nos no ni salario. Ta tin long weekend, djamars no, atardi ta un karta ta wòrdu mandá na nos, bisando ku te ainda no tin klaridat di e salario, ki dia lo por wòrdu pagá, ku, i tambe ku e bashí premie nan lo bai pag'é na 50%. Ke men e bashí premie ku nos mester a haya dia 10 di januari, nan ke bai pag'é na 10, na 50%. Ora ke pasa? Esei a kai den hopi mal tera mes ayera, muchanan te te aki hendenan ta kuminsá yama pa kobra etsetera i esei ta inaseptabel pa nos. Awe ku ta 27, nan a informá mi nan ku nan mi ke men direktor mes a informá mi ku plaka nan a keda kla ku financiën, spesífikamente e salario, plaka ta riba CMB, a kuenta di CMB, ke men ta wardando pa reimburse, mi ta kere, ke men either awe tardi òf kisas mañan atardi òf mañan den dia plaka di salario spesífikamente lo pasa. A la bes, el a garantisá mi tambe ku bashí premie no lo pasa ku e salario ta uno i di dos, m'a puntr'el ki dia e ora. E no por dam un dia riba e bashí premie ke lo pasa i atrobe ta garantisá mi ku ora e pasa mes ta 50%, ke men ainda nan ta pará riba 50% i e kos ei pa nos ta inaseptabel pasobra tur hende a haya 100%.